Peb tab tom mus saum pob Looj Xas na. Peb los noj nqaij los ces peb los ncig saum pob no ib pliag na, peb mam mus tsev na. Peb mus saib na. No na, peb tab tom mus na. Hnub twb yuav poob os. No na, saum pob Looj Xas na. Peb mus saib ua ke na, seb puas muaj hluas nkauj. Peb tuaj ncig ces los muaj mus tsev tas lauj. No na, peb yuav khoom noj na. Peb yuav khoom noj, yuav cov khaub ci, qhob noom no na. Peb yuav no ces peb mam li mus rau pem na. Khoom noj mas ntxim qab tiag na, saum pob Looj Xas tseem lom zem dua na. Peb mus saib puas muaj hluas nkauj na, tam no peb los twb yog 3 moos los li cas yom, peb no lawv nyob ces nkaus muaj ntsis dias taub hau na, muaj ntsis dias taub hau kuv thaij Thawj zaug tuaj txog tshav pob Loob Xas na. Loj lub no tsis tau tuaj dua li, hmo no thawj zaug na, tuaj saib na, peb mus saib nyob hluas nkauj pem no, hluas nkauj npaum li cas na. Tshav pob Loob Xas, cas kuv hais Loob Xas tas li, hluas nkauj zoo nkauj tas siab na. No na, ob tug tom no mas zoo nkauj tas tas na. Yog tias nej xoom cai no peb mam tuaj nug na, tab sis nej tsis xoom cai. Ua, chim no peb los lig dhau, lawv twb mus tsev tas, peb tsis thaij hluas nkauj. Twb yog peb hauv me ntsis, kuv muaj ntsis dias taub hau xav xav li cas na. Qhov no qhov chaw lawv thaij duab na. No na, lawv lub tshav pob Loob Xas zoo no na, lawv lom zem tshaj li na. Muaj concert, muaj dua nti, muaj ua kev lom zem, muaj thaij duab, muaj noj muaj haus ib si na. Tsis zoo li Tsib Yug Ob na, Tsib Yug Ob mas nws tsis tshua muaj neeg npaum li Loob Xas ne yom. Lom zem tas tas li na. Tso ib puag ncig tshav pob Loob Xas nej saib na. Tshav pob Loob Xas na. Muaj mas hu xov tooj peb pais saib noj qab twg pais tuav ces. Tuaj txog los tshav pob Loob Xas thawj zaug na yom, tsis paub dab tsi li na, nrog lawv tuaj xwb na. Nyob zoo na, peb tab tom los noj khoom no na. Qhov no yuav mus rau kuv cov nyuam đồn ná, đồn ná no ces ntawd yog đồn ná me dhau, đồn ná tsis loj. Zoo na, tam sim no peb nyob rau Loob Xas ne yom, Loob Xas nws yog ib lub, nej kuj kheev paub. Ces tam sim no nej txhob xav cas vim tias kuv muaj ntsis diav taub hau. Kuv muaj ntsis diav taub hau ces kuv thaij me ntsis rau nej saib na yom. Ces peb ces tab tom los mus tab sis peb txog rau Loob Xas twb yog 4 moos lawm. Ces kuv muaj ntsis diav taub hau ces nej txhob xav li cas na, vim tias kuv muaj ntsis yoj. Ces kuv thaij li no nej saib xwb na, nej txhob xav li cas na. Vim yog tias peb tes txhob los lig lig mas thaij thaum uas lawv pov pob rau nej saib, tab sis peb ho los lig dhau ces thiaj thaij tsis tau rau nej saib, nej txhob xav li cas na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, zoo siab no kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo na.